हामबाय बेलाय खेन आंनि खाजानि ताकुकते मारे किसिं सोंनो आं तामनि बागै युटुबाव कक सानानै फायखा माने गोबां मानि सिनिजा borok बा सिनिजाया borok लामा मालायखे बा बाजाराव थांहांखे आनो सोङो नों तामो खाय कांके प्रश्न खायके तो उतर मारनाय कांके ताबो उतर काहामके सायमानदि आं तामो खाय आं खायो आंनि मेन नाम्बार वान कांके राबार आइसुक साइके बासाखेनो आसामग्रोनो माटांगो ताई राबार नि सामग्रेन दिन दंके ताई अनान्य मानै आवाहेरकनो सास खायो सास अबाके खायमानि टू नम्बर कांका LSC lebu nang tangi makai kangola agi ingkang pairok masau azora rongke belekin dam LSC lebu abo mungsa bai mungsa ni samungo simiya LSC lebu na ang belaki interest nang jabu somoyo abono mukislam sakhe belekin sori srango katai mangso punbahan logo bini sen butiri jahake bo belekin interest nango tai abo simiya sini gesti runi bagibo rokha khayo tai abo simiya sangtep khanawo LSC lebu ni sen sunam jago nirogo khanawo tai abo simiya taibo LSC lebu ni kama medicine ni bisingo patrapat sunam abo medical porinai borok tep saimanai tai LSC lebu taibo sunam jago bimbar sapan tai onanyo sapan amtirobo sunam jago tai abo belai khen nang mani LSC lebu ro bot si vitamin klayo ang tamni bagi tebo maka hinke ani sago si vitamin kiri hingangke ani yathe yak jura tai kabangma chini skin deko kabangma no obab ngai tongnai hingke abono si vitamin mukhui awaherok nang ang jora belai kheno si vitamin awahai mukhui kirini bai ani yathek jura rok belai kheno sawi himai angkha abono si vitamin awaherok belai kheno nango si vitamin tongkha se nini awahai sago si vitamin phaiui nini samung nani yathek jura rogo yak jura tai awahai belai kheno sawo jemon romdi sakel ba gari changnai rok saimano sorni awahai jura jura o thok riyangke bo sol srai ingya abo thok rikangke srai mithang abagui no borok ni bo haino kaisa jura rok belai kheno ajaga si vitamin obab wngma bai jorao chini jura rok belai kheno sawo bahan sawo bekereng sawo abono si vitamin no jora o khe chini sago dawi tonani nango tei kaisa nugui mankhana samsota thangnai salogo wati belai khe phaiui samsota belai khe harpe rok nangni thangkha samsota no amsukang interest nangjago abo vitamin bo nango samsota mosdeng berma bwtui tei onai kaisa khe amsuk interest nangjago ang chini bario tamkhe samsota achaikha abo ang suru uansuk malia sara boso no achaio tei kaina se nangya hui se ma khibio somoyo oino mwkhitwng kainani bagui tei kaisa nugui mankha badam o badam no tan bagui ang ma kaikha
sini borok kidney damage belai kheno wngkha kidney damage tamni bagui sini badam sago kwrwi hingkha khe kidney damage wngwi thango kidney no kaham khe tongnani hinkhe chwng badam chana nango badam mang somoyo rangkwrwini bagui paisa miya bai tabukhe usturo bwchwlwina harwi ma kaikha. Tabuk no wngkha sejana no tamni bagui masa bwthai bo chao bwthai ni sai bwlai tei bo chao bwlai no som kisa piyaj kisa rwwi chakhankhe abo belai khe nango ang jorao agee lama himthangfru mokol nugi wngwi thangkha jokhonafru sejana bwlai chakhe hamthangkha sejana bwlai mokolni bagui belai kheno kaham abagui no ang o sejana rok no kaisa kainwya ani jagao jei mansak kaikha bwlai rok no chaimankhe belai kheno chao ang thobo thokjago.